maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatuina le lafo, Ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Atinae o Itumalo 2026 i lona faitauga muamua. Malo. Faailoa lau Afioga i le Sui Palemia, faapea foi le Afioga i le Minisita o Taaloga ma Aganuu ma le Minisita o Faamasinoga. I le Tulafono 45 Tulafono Tumau. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai. Faafetai lau Afioga. Leai o le tulai atu ma le agaga faaaloalo, se avanoa se i faaali ai se manatu e tusa ai ma le lafo ua faatu, e tusa ai ma Tulafono Tumau 45(2)(B)(C). Lea e pei ona aumai i lalo o le Tulafono Tumau, 30 minute e avanoa mo se felafolafoaiga e tusa ai ma le tulaga faanatinati e pei ona faatu mai le lafo, ae le i alo atu le Maota mo le talanoaina o le Tulafono Tau Faaofi. O le agaga lea ma le talosaga ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, Tulafono Tumau 45. E malo faafetai. Ia ona o lea ua faafofoga mai sa avatu le tulaga o le Tulafono lenei i le tulaga faanatinati. Ia o lea ua faasolo le Tulafono o le a tulai mai le Afioga i le Minisita e ou le Tulafono, a o lea ua finagalo lau Afioga e faatu le lafo i le mafuaaga. O le a se mafuaaga i lau Afioga? Lau Afioga ma le agaga faaaloalo, o le lafo la ua faatu mai e le Afioga i le Minisita, e tusa ai la ma Tulafono Tumau a le Maota e 45, e avanoa le Maota e faaali se latou finagalo, na o le 30 lava minute lea e aumai e le Tulafono Tumau i luga o le tulaga faanatinati e pei ona aumai ai. Ae le o se lafo, o lea e talosaga atu le faaaogaina o le Tulafono Tumau 45, o le lafo la e faatu mai e le Afioga i le Minisita mo se felafolafoaiga i luga o le lafo i luga o le tulaga faanatinati. O le talosaga ma le faaaloalo lau Afioga. Lelei o lea ua maua atu, ona o le lafo o le faitauga muamua o le Tulafono, ae taoto mai la pe a toe oo i le faitauga lona lua, ia atonu e maua sou avanoa. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita, o lea ua uma ona faaluaina le lafo faitauga muamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faamalulu atu ona o pepa ia faatoa aumai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatuina le lafo, Ina ia faitau atu nei le Tulafono Tau Faaofi o Atinae o Itumalo 2026 i lona faitauga muamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le agaga faaaloalo, ae le i tuuina mai le fesili, ia o le mafuaaga lea o le tulai atu ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua maea ona faaluaina le faitauga muamua, le lafo i le faitauga muamua lau Afioga i le Minisita. O lea la ua maea, o lea ua toe lafo atu ia te oe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa faamolemole. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Lotofaga, lau Afioga i le Sao Faapito. O lea ua taatia ia le lafo ua fofola mai e le Afioga i le Minisita mo le faitauga muamua o le Tulafono lenei Tau Faaofi. O lea ua tulai atu ia le Sui Taitai o le Itu e Agaia le Malo e tusa ai ma Tulafono Tumau i luga o le faagasologa o Tulafono i tulaga faavavevave po o le emergency. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a pasia le lafo i lona faitauga muamua, ua ulufale ia le Tulafono i le Laulau-a-Fono a le Maota. Ae o lea e maua atu le talosaga ma e lagolagoina foi ina ia maua se avanoa e fai ai se tatou faasoa i le faagasologa. Aua a taatia loa i le faitauga muamua, o lona uiga ua talia loa e le Maota le faagasolo o le Tulafono i a tatou tulaga masani. E pei o le itu lea e tulai atu ai ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua mai le avanoa i lalo o le tatou Tulafono e mafai ai ona faia se tatou faasoa muamua i le auala o le a faasolo ai le Tulafono lenei, ae le i pasia lona faitauga muamua. Ma le faaaloalo. Ia, Lau Afioga i le malo Fofoga faafetai Fetalai, i lau Afioga i le lau Afioga i le sui usufono o Fofoga Fetalai pe Lotofaga. mafai ona maua se avanoa. Ia, ua maea ona tuuina atu le fesili ma ua pasia foi la le faitauga muamua, ua uma ona pasia le lafo a le Palemene. E le mafai la ona toe agai i tua le tatou galuega o lea ua uma ona pasia le lafo. Sa tatau ona i ai se finagalo i le taimi lena e toe teuteu ai le lafo, a o lea ua uma ona pasia le lafo a le Palemene. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo mo le faatautaiga o le tatou Fono. E faatasi lava ona tupu le mea lea, lea ua alaga mai e Fiame ma Sui Taitai. E faatasi lava ona tupu, na tupu i le 82. Na faatu ai le lafo ae faalava i le faaaoga le fuaiupu lea, ona taatia lea o le lafo na faatu ae talanoa muamua lava i lalo o le vaega lea o le 45. Na o le faatasi lava le tagofia le mea lenei i le tausaga uma nei talu ona ou tulai mai i le Palemene. Afai foi la e fou ma faateia ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tatau, ae leaga o le uiga lena o le vaega lea i se mea e tatau ona muamua talanoa pe a faatu atu ai se lafo, ae tatou te le i see i le mataupu lea ua tulai mai ai le Minisita. Lau Afioga i le Ia, Fofoga se i tulai mai Fetalai, lau Afioga i le Taitai o le Malo. Na ona fesoasoani atu, ne i te i ua mau eseese Tutuila ma Ape i le faasologa o le tatou Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona faataatia Tulafono Tumau i Tulafono uma e aumai i totonu o le Maota. Pe a tatou o i le tulaga e faasolo ai mataupu i le process e faasolo ai galuega e uma ona pasi ona ave lea i le Komiti ma faasolo mai ma toe omai toe pasi. O le finagalo o le Malo i le Tulafono lenei, ia faanatinati ona e i ai ona mafuaaga taua na mafua ai ona tapa ina ia tatou o i le tulaga faanatinati. Ma o lea ua manino ma malamalama le Maota atoa e ala i le taua o le Tulafono lenei mo le atunuu. Na ona fesoasoani atu la faapena i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona faataatia aulape. E pule le Malo i le momoliga maiga o le auala e faatino ai le Tulafono e pasi ai i totonu o le Palemene. O lea la ua aumai le finagalo o le Malo, o le aumaiga o le Tulafono lenei e faanatinati. Ma e le pau lea o se Tulafono ua faanatinati. Ua fia sefulu Tulafono ua tatou faanatinati? Atoa le 40 tausaga talu ai, faanatinati, faanatinati. A o le Tulafono lea, o lena e silafia lelei e le Maota, o lo o tele le tulaga e tatau ona faavavevave ona o le atinaeina o le atunuu. Ia ona avatu lea o lau fesoasoani. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faatu le lafo ma ua pasia. O lea ua i luma o le Laulau-a-Fono. Ave le avanoa i le Afioga i le Minisita e fola le mataupu. Ia ona avanoa lea, e le o taofia sui usufono e fai saunoaga. A o le toe momoli mai e lui le aumaiga e le Malo o le faavavevave ma le faanatinati, ia o le mea la lena. A fia manao foi la e faatu le lafo pe auai le faanatinati pe le auai, ua matou sauni foi e fai le mea lena. Ae pei ona ou fai atu, o lea ua auai le finagalo o le Malo e faanatinati le Tulafono ona o vaega ia. A o lea ua pasi le lafo, talosaga atu, ave le avanoa i le Minisita, fola le mataupu, tatou talanoa po o fea e iu i ai. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Masalo o lea ua manino le vala lea. Afioga i le Ia foi Fofoga na Fetalai. i ai le se i onosai mai lava le sui usufono o Vaimauga 4 faamolemole se i avatu le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. O lea ua tatou i ai i le Tulafono lea pei ona faasilasila atu i le taimi na i le itula ua fano, o le Tulafono o lea e alu i tulaga faanatinati. Ia ma o le tasi lena process e le avea i se Komiti Faa-Palemene e pei ona i ai faiga faavae o Tulafono a le tatou Palemene e i ai. Lea la ua i ai le taatiaga o le Tulafono nei e alu i lalo o le Tulafono faanatinati i lona process faanatinati lona talanoaina. Lea la ua tulai mai le Minisita e faitau le faitauga faalua muamua ma ua pasi le lafo. E le mafai la ona tatou toe alo le alavaa lea ua uma ona pasi e le Palemene le lafo. O le mea lea, tuu atu le avanoa i le Failautusi e faitau ai le Tulafono ma tatou faasolo e tusa o pepa o le galuega. Ma le faaaloalo. O se Tulafono e aiaia ai le faafoega o polokalame o atinae a itumalo e tauala i faatulagaga tau pulega ua faamalosia mo puipuiga mo le faaaogaina o tupe a le Malo ina ia faavaeina ai le Pulega o Atinae a Itumalo, ina ia aiaia ai mo faalapotopotoga faatupulaia ma mataupu tau soloaiga ina ia soloia ai le Tulafono o Mataupu Tau Lotoifale 1995 ma ia teuteu ai le Tulafono o le Matagaluega o Mataupu Tau Tina ma Tamaitai 1990. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Resitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026 – Faitauga Muamua. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Sui Palemia po o le Sui Minisita o Tupe e fitoitonu ma le Tulafono Tau Faaofi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Lesitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026 i lona faitauga muamua. Ua faaluaina e le Minisita o Taaloga ma Agaaoa Fiafia, Minisita o Faamasinoga faapea foi le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Fesili. Ua faatuina le lafo, po o e finagalo i ai, saunoa mai le ioe. Auese le leai. Ua manumalo le ioe. O se Tulafono e aiaia ai mo le faavaeina o le Lesitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe a le atunuu o le a faafoeina e le Faletupe Tutotonu o Samoa. O le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Resitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Muamua. 3. Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo 2026 i lona faitauga faalua. Talu ai ua ou taulimaina le Tusi Faamaonia o le Tulaga Faanatinati ua maea ona sainia e le Taitai o le Maota le Tulafono Tau Faaofi lenei, o lea o le a sagai atu loa le Fono Aoao mo le faitauga faalua ma faagasolo ai lava seia faitauina faatolu. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o Galuega, Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le mea e fia faasao. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Lotofaga. Tulai atu ma le faaaloalo e tusa ai foi ma le faaiuga a lau Afioga i le mataupu lenei o le Vaega 45 o tatou Tulafono, Standing Orders. Atonu o lea na maua atu lou finagalo e faaauau le faitauga muamua, ae a oo mai i le faitauga lona lua, ona maua lea o le avanoa i lalo o le tatou Tulafono lea Tumau. O le ala lea i lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua saunoa le Palemia, ioe, e i ai le pule i le Malo e aumai ai le faagasologa o Tulafono. A o le aiaiga lea, e maua ai le avanoa i sui usufono o le Maota e faaali ai so latou finagalo i le process po o le faagasologa. Na o le afa itula lau Afioga, a o le itu taua ina ia faamauina faamaumauga a le tatou Maota. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai i lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga. O lea e maua atu e tau tulai mai le Afioga i le Palemia. Se i tulai mai. Ioe, o lea lava e apaapa atu e faamanino ma faamalamalama faiga faavae ua masani ai le Palemene. A silasila le Palemene o lea ua aumai le tusi aloaia i le tatou Maota e faatalanoa ai le mataupu lenei i le tulaga faanatinati. Ma e le se faiga fou lenei mataupu talu ona tatou tulai mai. Lau Afioga foi i le Sao Faapito, ia ua leva ona e i le Maota. Le Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai, o le auala lava lea na tatou sau ai. A ia outou finagalo malilie, o lea e tatala le avanoa i le faitauga faalua, saunoa le Minisita ona fai lea o lo outou finagalo. Ia a o le alafaga lava i le tuitui e tou te saunoa e le talia le Tulafono Faanatinati. Malilie, o le finagalo o le Malo lea ua auai mai ai le auala lea tatou te faia, ma e le o se auala fou. O le auala ua leva ona tatou masani mai ai, a oo loa i mataupu ogaoga e manuia ai le atunuu, ia ona tatou faasoa lea. A o lea e tatala le avanoa i le faitauga faalua pe a maea ona saunoa le Afioga i le Minisita, ona tatou soa lea o le pule. Aua afai foi nei tatou felafolafoaiga i totonu o le isi afa itula, o le a le mea tatou te o i ai? Tatou te omai lava e taunuu le faiga filifiliga po o ai e auai e faatu le lafo e talia ai le faiga faanatinati. A o lea matou te talosaga atu, e taua le tatou taimi, e taua le tulaga o lea tatou te nanau i ai, ia uma atu le tatou fono lenei, ua pasi le Tulafono o la e faatali mai le atunuu. E fesoasoani atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena e i ina le pule, e talia ai ma le le talia ai faauilavea faapenei i taimi ua faagasolo le finagalo o le Malo e tauave le mataupu lenei i tulaga faanatinati. Ae na ona matou faapena atu, ave le avanoa i le Afioga i le Minisita aua le faasologa o le tatou mataupu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. O le a avatu le fesoasoani a le Nofoa i sui usufono o i ai ni o latou finagalo i le tulaga lea ua saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Malo. Ua maea lava ona faailo le Tulafono nei e alu i lona tulaga faanatinati, ua pasia le lafo. O nisi finagalo i ai, ia e le fou le vaega lea o le tatou talanoa i Tulafono e alu i se tulaga faanatinati. O le mea lea, o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e te saunoa ai i le Tulafono lenei. O nisi finagalo e uiga i le mataupu lenei, lea ua avatu le faaiuga a le Nofoa ma le faaaloalo lava. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lona uiga ua e teena le matou talosaga i lalo o le Tulafono 45 o Tulafono o le tatou Standing Orders? Se i faamanino mai le faaiuga a lau Afioga. Malie lou finagalo le sui usufono o Lotofaga, e le toe uia i se isi auala leaga o lea ua uma ona aumai le faaaliga e talanoaina ai le Tulafono lea ma lona alavaa. O lea foi ua pasia le lafo, e leai la se isi vaega tatou te toe uia i tua. O lea ua pasia le lafo e talanoa i le tulaga faanatinati le Tulafono lea. O le mea lea ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le Sao Faapito, ia se o lau Afioga foi ua se toe ulutaia o le Maota lenei. E te masani foi a o e tu i le foe i le tulaga lea o le avea o Tulafono faanatinati faapenei ona e i ai ona mafuaaga taua. O le mea lea, malie mai le tatou Palemene, malie mai lau Afioga i le Sao Faapito. Lau Afioga i le... Na o se mea lava e fia faasao. O lea ua faamau i faamaumauga lau saunoaga, a oo i le faitauga faalua, ona maua lea o le avanoa i lalo o le Vaega 45. O lona uiga la ua toe foi le saunoaga a lau Afioga i le talosaga lea na avatu. O lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. A foi lea o le a oo i le faitauga faalua e maua ai outou finagalo faaalia i le tatou Tulafono lea. O le mea lea, o se isi finagalo fou mai i le tulaga lea, o lea ua faamalulu atu le Nofoa, o le a toso ai ma le tatou galuega i le taimi lenei. O le mea lea, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono e te saunoa ai. Ma le agaga faaaloalo.